ndio funika kwambiri chifukwa ningokonza pang'ono ndi Chakwera amene luyenda izikomo kwambiri Chakwera amene luyenda solo kwa bantu atazenda ulendo ino wake ulendo umene udali owauza wanthu kuti kale ndipo wanthu odakalemeza ulendo uno tsopano ndiwalimbikitsa wanthu aja odzatuluke wakavote kusonga ile kampeni pano mpa home pano kose ngakhale maiko akunja chimakandi aka ngaka ya Malawi Congress Party ndi imene limatsogolera ngati regional chairman ndi akuti songa ile kampeni pano imachitika yoka mmene anthu abwerera monyinji yorere zitanthauza zimenezi chikoka wanthu awawa aula kuti kulubwera munthu wamkulu munthu amene odzapatse voti ndi akangofuna kusonyeza wanthu awa opereke sapoti kwa munthu amene okampatse malinkhali tione kuti bungwe yona zachisankho idasintha kalendala kunati akambe kuvota pa 6 akambe mama 6 koloko kuwekera kutsindika limene pamene somufuna kuwekera chilo zinaso zona zake nzakuti tidzamati kuvota 6 o'clock kulekeza zimenezi ndizofunikira kwambiri kuwaziwitsa wanthu tingathodzataya mavoti ena mavoti abwinobwino chifukwa chothu koma tunkhani yawadziwitsa wanthuyo tidamba kale pale konse kaya kuchalichi kaya kumaliro kaya ndikuti tumayikamba sirisiya ikhala ngati nyimbo imene iyo kuti ziwalola ongadzazolowere ongadzazenga zimwe zokwezi ngati imene machakale ndibwereze kuchitika pano si kampeni koma kwakumbutsa wanthu kuti odza kuti kwa wanthu achigawo chimene ndimatsogolera songa votere so chipani china ngakhale peta patatani komanso ndinene kuti kulufulu wakuti wanthu oyenda Malawi ndi mmodzi wanthu oyenda kuchita kampeni koma ife kuno si kampeni nkhani nje kuti kukumbutsa wanthu akatuluke fo Chakwera aluwina pa 6 September ulimeze mubwereso pano mugireka ichilo zina pena president andikira kufika pano pa Chezi Trading Center amene ndiye wapa mpando wa chipani cha Malawi Congress MCP Patrick Zebulon Chilondola kufotokozapo tu kuti chipani cha MCP chakonzeka kwambiri tu pa chisankho chimenechi chisankho cha pa 16 September 2025 pamene anthu mdziko muno akhaende mwayi osankha president phungu komanso tu makhansala ndiye pano pa Chezi Trading Center pa Chezi ndi malo oyambirira tu amene president akhale achititsa msonkhano oyimayima pabwera ndithu anthu achuluka kwambiri amene afika pano kufuna kumva tu mfundo zosiyanasiyana za chitukuko zimene president achita kale mdziko muno chitukukonso zimene president afotokoza manifesto a chipani cha MCP kuti akhale ndithu akuchita mdziko muno kuwakonzera anthu zinthu zosiyanasiyana chifukwa chimene akufuna kwambiri anthu kuti moyo wawo upite patsogolo mdziko muno kuti zinthu ziziyenda mdziko muno m'magawo osiyanasiyana chifukwa kumakhala zitukuko zosiyanasiyana zipatala sukulu misewu zifa zimayenderanso limodzi kwambiri komanso nkhani ya chakudya imene president a dziko lino Lazarus Chakwera akhala akulimbikitsa kwambiri kuti yayi ofunika anthu tsopano asamakudalira mvula yayi komanso ndithu azidaliranso ulimi chothirira chifukwa ketu kuli mabungwe osiyanasiyana pasi pa NIF amene agwira ntchito yopereka ngongole za ulimi wanthirira kuti anthu mdziko muno akhalenso ndi mwayi ndithu omalima kokwanira katatu kulima kumene kuti anthu akhale chakudya chokwanira mdziko muno komanso mdziko muno anthu athe makhala chipanga china kamene chakudya chinacho matha kugulitsanso maiko akunja ndiyeni manena pano tili pano ndithu pa Chezi Trading Center pamene president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akhale ndithu akuyamba kuchititsa pano msonkhano oyimayima woyamba pamene akuyenda madera osiyanasiyana a mboma limeneli la Lilongwe tinene kuti bungwe lona zachisankho mdziko muno lidalengeza kuti ali nthawi yokopa anthu ndimeneyi anthu akhala kuvota akumema anthu
zipani zosiyanasiyana kuti anthu mdziko muno akhale mwayi ndithu okavota kapena kusankha mtsogoleri wa kumtima kwawo. Ndiye choncho apresident a Chakwera nawonso tsiku lero akhala kuyenda malo osiyanasiyana misika yosiyanasiyana ikuluikulu kumema anthu kuti akavotere komanso kuvotera phungu wa chipani cha MCP komanso kansala wa chipani cha MCP. Ndiye chomwe chita pano nchona kuti ayi pali zochita zosiyanasiyana zochitika pano anthu kuyimba kusangalala pamene tikudikirira kufika kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Palera pano nyamula zimabana zimene zili ndi makaka a chipani cha MCP komanso pali nkhope ya phungu wa dera lino Wilson kayima panjira amene ndithu adakhalapo kuphungu kuno komanso akuyimanso pa udindo umenewu wa phungu wa nyumba ya malamulo kuno ndithu dera limeneli la Mchezi kuchiwamba kuno. Ndiye muchananena kuti nthawi yonse apresident a dziko lino akhale ndithu akufika pano. Sinekha ndili nzanga Miriam Khaliza amene ndinayenso komwe kuno Miriam Khaliza kuti tikhale kuonera limodzi zochitika pano kuti tione kuti zikukhala botani misonkhano imene ndiyofunika banji nanga kodi zina mwa izo pakhale pakuchitika zotani pano. Ndiye tikhale naye pano Miriam kuti nayenso afotokoze zomwe zikhale zochitika pano makamba kuti president akhale kuyima malo osiyanasiyana a mumzinda umenewu makamaka mboma limeneyi la Lilongwe. Boma limene la Lilongwe muli makonstituensi osiyanasiyana ochuluka makonstituensi amene ndithu chipani cha MCP chayimikamonso ndithu anthu osiyanasiyana amene ndithu akhala kupikisana ndi aphunguso amenenso akuyimiranso zipani zosiyanasiyana. Ndiyene kuti kuli Lilongwe Chilobwe komatu kuli phungu wake Lawrence Chaziya. Lawrence Chaziya iwowa adapambana kale pakisankho kamba kuti ati alibetu opikisana naye ndiye ndikunena pano kuti nthawi yonse apresident akhala ndithu akufika pano pa Mchezi Trading Center pomwe ndithu akhala ndithu akuchita msonkhano wawotu oyamba oyimayima pano. Timakamba yeni nzanga Miriam Khaliza pano. Miriam Khaliza tayima apa Miriam Khaliza misonkhano imayima imene president a dziko lino akuchititsa misonkhano imene ndiyofunika bwanji. Monga ukudziwa nzanga mayeso zikomo kwambiri kuti wandiyitana pano. Monga ukudziwa kuti nthawi ino ndi ya kampeni, ndi nthawi yokopa anthu ndithu kuwauza mfundo zosiyanasiyana za chipani kunena kuti ife mukativotere chifukwa izi ndiye ngati chipani china chilichonse chikuyenera kuchita zoterezi. Chifukwa chake lero lino mtsogoleri wa dziko lino akukhalanso ndi zikomo kwambiri ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party mkanano ali lero lino kuno kulilongwe kuyendayenda madera osiyanasiyana kukopa anthu kuwauza anthu zofunika kuti akachite pa 16 September. Zonsezi zikutherera ndithu pa 16 September. Ndikuza ndiye tafika pano pa Mchezi depo yambirira tikatero tiyenda ndithu madera angapo mulilongwe muno kuli kwa matapira uko kunkhoma mishoni kwina pakana kwa kamphata kuti kuchimutu kwa chimutu titi kwa nachiwola kumeneko koseka kuti azima ma trading center. Yes, azima ma trading center kukumana ndi anthu ngati mene achitira pano pa Mchezi kuwakambirako ziwiri zitatu zimene akufuna Malawi amve akatero kupitiriranso kupita malo ena zimene zitikhalira kuchita tsiku la lero ndithu lero lonse. Pali nkhani imene amafotokoza pano wapa mpando wa chipani cha MCP amene wa Patrick Zebulon Chilondo ananena kuti awulisi kampeni imene achita pano iwo akuti nkuwakumbutsa Amalawi kuti chisankho chipa 16 pano chifukwa kuti ati nkuchipinda kwa chipani cha MCP pano anenapo ndati chipani chiyonse kani maiko akunja chimakhala ndi dera limene uli ngati stronghold mbali ngati imene uyilandira modani ngati Ntolankhani Miriam. Mwina mmene tinganenere pa mafigures amene tikuwaona ndithu makamaka mmene anthu analembetsera ndi mmenezo ndalesa ku Malawi kuno zimakhalira. Mwina titha kuterodi kapena kunena kuti kulilongwe kuno kapena kuti chigawo chino chapakati ndi kuchipinda kwa MCP komano zonsezo zikutengera Amalawi ani ake
kuti kodi iwo pa 16 September azatuluka motani achita bwanji chifukwa mafigazi akhoza kukhalapo koma anthu ngati sadzapita kukachita exercise ufulu wawo okavota zonsezi nzopanda ntchito chofunika chonena kuti ngati munthu analembetsa Malawi adzatuluke akavotere chipani kapenanso mtsogoleri amene akufuna atsogoleri amene akuafuna mwina poti muli anthu osiyanasiyana nena kuti anthu asonkhana malo ngati mmenemu anthu kwambiri amafuna chitukuko mbali ngati ya chitukuko zofuna bwanji anthu apasiwe zitukuko zimene azifuna kandi sukulu kandi zipatala zofuna bwanji kuwatumikira anthu ngati zimenezi pamoyo wa munthu wina aliyense pali zinthu zimene amafunika atakhala nazo zofunikira kwambiri zimenezi amati ma necessities maphunziro abwino ndi ufulu wa mwana wina aliyense kuti apite ku sukulu sonyeza kuti pakufunika masukulu ndithu zizili kusukulu kapena maphunziro apamwamba munthu wina aliyense amadwala amafunika umoyo wabwino ngati umoyo wa munthu usali bwino zonse zina zonse zimakanika ndiye kuti zipatala pamenepo china misewu amanena kuti ndiye drivala gwero la chitukuko cha dziko anthu ngatatha kuyenda kuchoka malo ano kukafika malo ena ndiye kuti zinthu zimakhalanso kuti zikuyenda bwino ndiye ngati kuli misewu yabwino zimenezo ndi zabwino kofuna bwanji kuti zipani zibwera ndi manifesto ngati naona chipani cha MCP kukhazisa manifesto ake enanso akhazisa manifesto awo zipani zosiyanasiyana kofuna bwanji kukhala ndi manifesto ngati chipani cha MCP nangati zina nziri zimene chipani cha MCP chayikamo manifesto amenewo zofunika kwambiri kuti zipani zizikhala ndi ndondomeko zimene zikutsogolera chipanicho cholinga chonena kuti anthu amene akutsatira chipanicho asamatsatire chipani muchimbulimbuli azikhala akutsatira akudziwa chomwe akutsatira mwachitsanzo chipani cha Malawi Congress chidayika mfundo ndithu zambirimbiri zimene zikutsogolera chipanichi kuchokera 2025 mpaka na 2030 zina mwafundo zikuluzikulu zimenezi ndikuti akufuna kuti chakudya chisamavute khomo lina lililonse lizikhala ndi chakudya chokwanira food security pa chizungu komanso kuchoka mamega farms ali pamenepo ntchito za ulimi zili mmenemo zosiyanasiyana ndiye kuti no tikamafika 2030 zikhala kuti anthu sakudandaula sizazake kudya mmene muso muli nkhani ya ntchito decent employment ningoti ntchito in general anthu akhale ndi ntchito cholinga chonena kuti akakhala ndi mwayi wa ntchito akhalanso ndi mwayi wa ndalama akakhala ndi mwayi wa ndalama ndekuti chitukuko chipitirira kupita patsogolo chifukwa chitukuko nthawi zambiri chimayambira pakhomo ngati pakhomo pako mukudya bwinobwino ngati pakhomo pako anthu ana akupita ku sukulu ngati pakhomo ana akuvala bwinobwino sonyesa kuti ukatuluka nyumbamo kamene kuti upita kuna kulikonseko uzikapanga zinthu zotsogola chifukwa chokuti sikukudandaula nde zimenezi ndi zina mwa mfundo zimene zili mu manifesto imene ya akukamba sonso kuti akufuna good governance ndondomeko zakuti ulamuliro wabwino ndondomeko zoyenerera kunena kuti ntchito zikuyenda bwanji anthu akugwira bwanji ntchito ma civil servants akugwira ntchito imene akuyenera kumagwira anthu amadandaula kwambiri ma civil servants amadya ndalama zaulere kasi matani chipani cha MCP manifesto yako inena kuti funa itsalo ndolozi kunena kuti kodino zimenezi zikuyenda motani asipwensi anakweza mapwensi ochuluka kwambiri komanso kulemba ntchito anthu osiyanasiyana ku polisi taona ko matipenti osiyanasiyana amene anthu alemba ntchito mbali ngati job creation ungayiunikirapo bwanji ku chipani cha MCP mwina tikalengera zaka 5 zapita mbuyomu mtsogoleri wa dziko lino wakhala kunena kuti zinali zaka zowawitsa kwambiri chifukwa chokuti ulamuliro wawo unakumana ndi zinthu zovuta zambirimbiri zosiyanasiyana komabe ngakhale unakumana ulamuliro ndi zinthu zosiyanasiyana zovuta anayesetsa tiye tikambe nkhani yopereka ntchito kwa anyamata padzana paja anzathu amapita ku Israel pali mgwirizano ndithu pakati pa boma la Malawi ndi boma la Israel kunena kuti tizitumiza kumene kwa anyamata azikapezako ntchito kuchokati pamenepo kwalembedwa anthu aziphunzitsi osiyanasiyana ambirimbiri kwalembedwa anthu azachipatala ma HSS ambirimbiri sonyesa sokuti achinyamata ena kamene amangokhala apapano ali ndi chochita komanso kuti mumanifesto yomweyi kukambanso ndithu za ntchito ya achinyamata imeneyi kwakukulukulu ndikuona ngati manifesto yonse ikuunikira kunena kuti ambiri maperesente chambiri anthu amene ali dziko muno ndi achinyamata akweneranso kupatsidwa mwayi waukulu mwachitsanzo anamva ndithu mtsogoleri wa dziko lino kunena kuti mu kabineti yawo imene ikubwerayo akawinanso anthu akapatsa voti
kholo mwa makabinet ministers adzakhala achinyamata umenewo ndi mwayi waukulu kwa achinyamata kuti aonetsere kunena kuti ifenso titha kuchita zinthu zomanena kuti achinyamata ndi atsogoleri amawa athipizidati achinyamata ndi atsogoleri alero ayambe lerolo kuti Chiloweka mkulu wa bungwe la yas akunenapo kuti yayi ndokonda kuti president agwirizana kwambiri kwathunthu kapena kuti apanga endorse fundo zimene zokomera achinyamata mdziko muno zosiyanasiyana zimene anazitenga kuti zimene zazipereka kwa atsogoleri amene akupikisana ndiyati ndokonda kwambiri komanso zina anati ngosaka kuti aonapo tithu makabungwe cha decide campaign imene makachita mozini bungwe la yas anenapo na kuti yayi ndokonda kuti zambiri azikwanitsa kumbali ya achinyamata mdziko muno ndipo ndokonda kuti akhabe osangala ngati president atapitizanso fundo zimene zokomera achinyamata mdziko muno mbali ngati imene ikunikirapo bwanji ndizoona ngati achinyamata akupatsidwa mwayi ochita zinthu mdziko achinyamata nawonso amachita zinthu zazikulu kotero kuti ndikoyenera kunena kuti achinyamata awa adzikhalanso nawo kuti azika pa position yonena kuti atha kutumikira kapena atha kugwira ntchito chifukwa kulipo kunena kuti hey ife achinyamata sakutiwerengera koma inuyo achinyamata kodi mukudzuka kodi mukubwera poyera kuti mugwire ntchito yochitukuko kapena ntchito yonena kuti mutukule dziko la Malawi ndi zabwino ndithu komanso tosayiwala azimayi chipani cha MCP chinapanganso ndithu community kunena kuti tizithandizira ntchito za azimayi kuwapatsa azimayi mwayi onena kuti nawonso achite bwino kuphatikizapo ndithu 60-40 mapercentage kuti mdziko muno timakhala tikukamba za 50-50 campaign koma la MCP kunena kuti 60-40 mbali ngati imeneyi umene wangoti kumbutsapo mbali ya kuyika amayi maudindo osiyanasiyana ungachipanga bwanji chipani cha MCP boma la MCP kapena chipani cha MCP chachitapo bwanji kapena limaonekera bwanji mbali ngati imeneyi kunena zoona chipani cha MCP mzaka 5 zapitazi kutukula azimayi layesetsa tikukamba pano titha kukamba on top of my head titha kukamba kuzonena kuti Speaker wa nyumba ya malamulo ndi mzimayi mkulu wa polisi ndi mzimayi mkulu wa boma wa civil service SPC ndi mzimayi ndiye kwambiri mayeso nzanga ndikubwera kaye ndikufuna ndione kuti zikuchita bwanji ndibwera ndikuona nthawi imene nthawi yonse a president a dziko lino akhale akufika pano ndithu pompano pa Mchezi Trading Center pamene ndithu pakuchitika ndithu zosiyanasiyana ndikumva pano akulankhula Richard Chimwendo Banda amene akulankhula pa tingomva kuti kolimeko akuti bwanji Richard Chimwendo Banda amene asonkhana pano kachitatu akakupatsanisoni chikalata cha kansala kuno akansala ndinda tabwerani makansala nonse fulumirani agwire ni chemwe aliwo akwere bwinobwino good dzina chandinda Alexander Lemisoni dzina chandinda Grace Chisale ndiye kuti apa pa chisankho cha kansala kuli Alexander wodi yanji imene nali kule wodi imene ili mbali yakuno eti mbali yakuntunda uko ndiye kuti apa pali nkhope ya Alexander apa pali tambala wakuda kumapete kwake kuchonga kapena kudinda chemwe ali mwati Grace eti wodi anu ndi yakuno good ndiye kuti apa pakakhalanso nkhope ya Grace apa tambala wakuda apa kuchonga kapena kudinda tikatero takwanitsa masankho akatatu masankho oyamba ndi ya president amene wina aliyense wa ife akuyenera kuti apite mwaunyinji tikufuna nonse amene tikumkonda Chakwera kuti Chakwera awine chenjezo tamverana nyamata inu chenjezo alipo ena amene simufuna mutaona nkhope ya anthu ena mumanyasidwa nawo chifukwa anapangitsa kuti achaubino adziphedwa mdziko muno achaubino oposa 189 anafa mu ulamuliro wa DPP komanso boma la DPP limati likayamba kumanga msewu akamakamaliza kumapete kumene layambira kuja msewu watani watha msewu wa ku 25 kukafika kwa senti msewu wa ku 23 ndiye munafika ponyasidwa ndiye mmapanganso kunyasidwa kwanu kuja mmafuna mukakhwacheso mwachitsanzo ngati simukumfuna pita muntalika ndiye mmata ndachoka pa Chakwera
ndithethe papita mutalika pokathetha paja voti ja mwayiwononga mwapanga ziganizo ziwiri voti yanu ingothana ndi Chakwera basi kunchongera Chakwera zikate zonse zatani zayenda mukamanchongera Chakwera ndekuti pita mutalika ndi ena aja mwathana nawo patipo pakati apanso pabwera kachipani kena munthu anali governor wa ku banki amalandira 29 million kwacha pa mwezi CDF ili 29 million kwacha pa chaka lero munthu ameneyo pakanengwa pamene amatigula fodya samatiganizira yayi samatiuza china chilichonse soya akugula pa mtengo otsika palibe chimene amatiuza lero akumayenda kumanena kuti adzapereka 100 billion kuboma lina lilonse komanso munthu ameneyi anatiuzapo kuti akakhala president adzayenda wapasi limene lili bodza la mkunkhuniza ndi amene ujanso ayi gemu ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera ndi mwana wace Winston Kamanjira amene akuyima kuno ikatero gemu yatani pamenepo yatha akumabwera ena tamverani dzana amene amayankhula amati tidzamva ululu tidzakhala tikubwira masamba zaka zitatu ndedati iyi abale bola wathu yemweyi Chakwerayi ndeni mafuna nene kuti ena akumabwera kuno mu dzina la independent basi kufuna kugawa mavoti kuti Winston asawine ifeyo ku nyumba ya malamulo mwana amene amadziwa chitukuko mwana amene amalirira dera lino mwana amene amaonetsa chidwi pa chitukuko ndi Winston Kayimapanjira Winston Kayimapanjira ndiye mwana wa Chakwera moti lero ena aja amayenda aja kumanama kuti ngati aja lero sangayankhule pamaso pa Chakwera amene ayankhule pamaso pa Chakwera ndi Winston Kayimapanjira kuulula masamu kapena kuulula zonse iwo aja apange zawo koma ife kuno mwana watambala wakuda mwana wa Chakwera ndi Winston Kayimapanjira chimodzimodzi makansala alipo wena mpaka na ukansala umafuna independent kansala ni munthu wotumidwa ntchito ndokachitaso bwanji za independent kansala ni munthu wongomtuma kuti katengeza kuti kasiye pakuti kayang'anireza kuti palibe chifukwa chomakhala ndi kansala wa independent ndinatelo onapo gumba pamene mukuwalandira president kuti anthu awa adziwe zakavotedwe kuti bwina tiseveko nthawi kuti akabwera bwana tisavutikenso kuphunzitsa wanthu za amene tingakavotere koma zonse mu zonse chizindikiro cha MCP ndi tambala wachani wakuda mwina nkhope simukuiona bwino mwina dzina simukutha kuwerenga bwino inu mukangoyima pa tambala wakuda zikatero zatha over to you Honorable Deus Gumba the National Organizing Secretary Msokhano oyimayima malo osiyanasiyana mdziko muno makamaka mboma limene la Lilongwe muli ndine tsiku lero mayeso chikhadzula kupasonikhanizanga Miriam Kaliza msonkhano wathu pete khaliwenda naye limodzi pa ulendo umenewu pamene president akuchitatu misonkhano oyimayima malo osiyanasiyana a mboma la Lilongwe kuyambira pano pa Mchezi Trading Center president akhalitu akupitiriranso tu madera osiyanasiyana mpano kafikatu ku Kamphata Trading Center komatu akhalitu akuchitatu misonkhano yosiyanasiyana ndi macheza pano ndi zaka Miriam Kaliza kungoonikiranso kuti manifesto achipani cha MCP akukamba pomotani komano ndithu akhafotokozapo ndithu Miriam kunena kuti wakambapo mbali ya ulamuliro wabwino kukapa nkhani yolemba anthu ntchito zina mwa izo zimene zanga Miriam Kaliza anafotokozapo komanso unafotokozapo Miriam kuti misonkhano imene ndiyo yofunika kwambiri foti anthu azidziwa kuti chisankho kukavota ndikuyambira sisiko koma mawa kulekera foloko koma madzulo zofuna bwanji anthu azidziwa uthenga tumene Miriam amati mphini yobwereza ndiyo imawala anthu ngati sakuzidwa pena amathakhala nayo wala koma ngati anthu akuzidwa pamene pabwera amene civic education anthu ngati akuzidwa pafupi amakhala kuti akukumbutsidwa kunena kuti ho paja kuli chisankho tikuyenera tikavote ho paja kuli chisankho tikuyenera tichite tikakwaniritse ndithu ufulu wathu chifukwa kuvota ndi ufulu wa wina aliyense ndipo munthu sakuyenera kuuzidwa kunena kuti atikavoteni auti ayi koma akuyenera iwowo kutsatira mtima wawo kutsatira nzeru zawo ndi mmene akuonera chifukwa chake nkofunika kunena kuti zipani ndithu zandale zizipitirizabe kukopa anthu ake
tizipitirizabe kuwauza mfundo zawo kunena kuti ifeyo mukativotera tipanga zakuti tidzapanga kamenena kuti tipitiriza kaya tipitiriza kaya tipanga kaya tidzapanga komano zipani zimayenera ndithu zizimema wanthu chifukwa chakenso tsiku la leroli chipani cha MCP motsogozedwa ndi mtsogoleri wa chipanichi Dr. Lazarus Chakwera ali pakalikiliki lero lino kuchita misonkhano yoyimayima mu boma la Lilongwe. Mwachidwa kwambiri nkhani issue based campaign uyitsindika bwanji ku zipani zosiyanasiyana zozipita nawo kuchisankho. Ndikukumbukira ndithu nthawi imene bungwe limene limayang'anira za chisankho la MEC limalandira zipepala zosonyeza kunena kuti munthudi akutsimikiza kuti afuna kukayimira aliyense mtsogoleri wa chipani adatsindika kunena kuti ife sitipanga za chisokonezo titsatira ndithu mfundo zimene tikutsatira koma osati zinthu za violence osanyoza amene ananena kuti amene adapezeka kunyoza iwo ali ndi ulamuliro ndithu odatha kumuchita disqualifying. Ndatokoza kwambiri amene tuyankhana wathu Miriam Kaliza pano president wa dziko linotu wafika pano ndithu pamene pa Chelsea Training Center pomwe ndithu akhala kulankhula kwa khwimbi la wanthu lomwetu lasonkhana pano ndi president atsika ndithu galimoto yawo kulunjika tsopano galimoto yampata denga yomwetu akwerepa president kuti alankhule kukhwimbi la wanthu lomwe lasonkhana pano pa Chelsea Training Center. Pa Chelsea Training Center ndingochoka pafupi pomba pakatu kunkhokwe zachimanga pakanengo kumalowera ngati sewa salima situtatali kwambiri ayi ndi pafupi kwambiri ndipotu pomba ndithu pamene training center yoyambiri yayi kumene pamba ipeza ni Chelsea Training Center choncho pamene ta president awitisa msonkhano oyamba oyimayima tsiku la lero mboma la Lilongwe ndimakamba ta president ayimetu malo osiyanasiyana misika osiyanasiyana kwakumbutsa Malawi za chisankho imene chimbotu pa 16 September 2025 yapa president kulunjika tu galimoto yampata denga yomwetu ili patsogolo pamene pa mene mukuona nchifuzi mutitsatira pa MBC Radio 1 komanso pakanema ameneyu wa MBC ikhatupasirani zonse momwetu a president ayendere kafika mpana pa Kampala Training Center mweso president akakhesa kukhwimbira wanthu lomwe lasonkhana kale kumeneko pambali pamalo osiyanasiyana amenetu anthu akhaso akusonkhana ndithu kuphatizapo pamatapira Training Center pamenenso anthu ndithu asonkhana ndithu kumeneko kudikirira kuti amve mfundo zosiyanasiyana za president a dziko lino komanso zakayimaso pa Nkhoma Mission komanso ndithu a president akankhoso kwa wanthu kumeneko komanso tu akachoka pano a president pano pa Chelsea Training Center akayimatu pa likulu la mfumu Chimutu kumeneko kwa mfumu yaikulu Chimutu kumenenso akalankhula ndi anthu osiyanasiyana amene asonkhana amene choncho apa ndikuyika ndithu m'manja mwa director of ceremonies amene wandithu akuti atsogolere msonkhano usewu pano pa Chelsea Training Center. Ndikati Chakwera mumba Chakwera zikoma kwambiri bwana president imvani kulandiridwa maulemu inu president wathu Dr. Lazarus Maikathe Chakwera azimayi 2 minutes yokha pepani 2 minutes yokha amama afuko la dziko lino pano pa mchezi mama uno imvani kulandiridwa lisanapita ni maulemu mtunda mati mundilole bwana president napemphe a prophetess Elizabeth Banda kuchokera ku God of Change International Church atitsogoze ndi pemphero 2 minutes a prophetess zikoma kwambiri. Tipemphere. Atate mu dzina la mphamvu la Yesu Kristo mulandire ulemu komanso matamando ku mpando wanu wachifumu chifukwa cha zisomo zotikhuthulira moyo ife ana anu mu dziko lino la Malawi. Ndikuchiyesa chimwemwe kufika pamaso panu pa mpando wanu wachifumu chifukwa cha msonkhanowu kukuitana mphamvu ya Mzimu Woyera kuti itsikire pakati pano pamene pali mtsogoleri wathu wa dziko Dr. Lazarus Maikathe Chakwera pamodzi Jehova ndi mayi wa fuko lathu. Mesiya ndikupemphera mukunenetsa ku mawu anu kuti chikhulupiriro chopanda machitachita chili chabe. Ndi chifukwa chake President Chakwera wadzuka atamva kuti dziko la Malawi likusowekera kusankhanso mtsogoleri wina pa 16 September ndi
chifukwa chake wabwera nadzutsa anthu kunchezi kuti awatumikire nawauza masomphenya amene inu pasi pa mtima munamulankhula. Inu tumumatsimikiziranso ku Salimo 127 vesi yake yoyamba kuti mukapanda kumanga nyumba inu Yehova oyimanga amanga chabe. Inu mukapanda kutsogolera dziko la Malawi kugwiritsa ntchito atsogoleri oyenera, dziko la Malawi lili chabe. Ndi chifukwa chake Dr. Chakwera afika pa malo ano Mesiya kuyitana mphamvu yanu ya Mzimu Woyera kuti mutsogole. Ndikupemphera kuti msonkhano uwu muyike chapasi pa mtima wanu Jehova, chotsani mantha ndi nkhawa zimene oyipa amatseka pakamwa kuti anthu asapereke masomphenya awo. Koposaposa mutenge ulamuliro pa malo ano. Ndikupemphera chisomo ngakhale pa maphungu onse, ngakhalenso kudera lino la Chiwamba constituency, ngakhalenso makhansala, inu mwatsogolere ndi mphamvu yanu ya Mzimu Woyera. Tikusowekera dziko lino anthu oopa chauta, tikusowekera dziko lino anthu okhala ndi masomphenya achitsogolo othamanga ndi mphamvu. Yehova mutenge ulamuliro pa malo ano mu dzina la mphamvu la Yesu Khristu, koposaposa ulemu komanso matamando ku mpando wanu wachifumu. Amen. Zikomo kwambiri aprofesi, zikomo kwambiri. Dzanja pamwamba kwacha. Ulemu waukulu ino a state president komanso president wathu amene mutitengera mbendera ya Malawi Congress Party pomene tikupitirira mboma mwezi omawa Dr. Lazarus Maikathe Chakwera. Ulemu amayi a fuko la dziko lino Mama Monica Chakwera. Ulemu a secretary general komanso nduna yona mafumu maboma ang'ono Richard Chimwendo Banda. Akuluakulu onse kuchokera ku National Executive Committee mulandire ulemu. Ulemu a regional chairman nkhani yakwera mtunda maboma 12 Honorable Patrick Zebron Chilondola, achalede Mama Wende Nalumo komanso komiti yonse ya region. A district chairman Bambo Leonard Chibwanalekana Mwase ndi komiti yanu yonse ya district mulandire ulemu. Landirani ulemu inu olemekezeka dera lino situkayika mupitirira Honorable Kamapanjira mulandirani ulemu ndi ena onse akuluakulu kuchokera ku Chipani. Munthawi ino bwana president mothamangira nthawi. Nthawi ino bwana secretary general ulandireni malo ano msonkhano ulandireni na president zikomo kwambiri. Aliyense dzanja mwamba kumchezi kwaterera. Kwacha Dr. Chakwera. A president athu okondedwa mulandire ulemu. Mayi wathu wafuko Mayi Monica Chakwera landirani ulemu wanu. Akuluakulu nonse achipani komanso mabloko leaders mafumu osiyanasiyana mulandire ulemu. Kuno bwana muli ndi mnyamata wanu wochita Winston Kamapanjira, machini achitukuko, nyamata wolimba mtima, nyamata wokonda chipani, nyamata wotumikira dera. Ulandire ulemu wawo pamodzi ndi makansala. Bwana mmawa uno taonani ena amakanika msonkhano kukusa mamawa. Koma tamonani Winston ndi atsogoleri a chipani kuno. Achibwana lekani Mwasa ndi Achilondola tikuti good pa good malo ano pali wanthu. Uko mwachoka bwana ndi msewu uja mukumanga kafika mpaka na kukalonga. Koma tauni ya Lilongwe mwayionetsa kukoma ili bwino chifukwa msewu uja wa Chilima highway wafalikira paliponse. Mukupereka zitukuko pena paliponse. Zainu bwana aliyense akukamba, aliyense pano akuvomera kuti mtsogoleri woyenera kuyendetsa dziko ndinuyo your excellency. Koma ndisataye nthawi tsiku la lero. Anthu awa afuna amve mawu anu. Koma ndisanatero mati nkuonetsereni mwana amene akuyimbira Malawi Congress Party kuno, Winston Kamapanjira. Tabwera mbale wanga. Ndimpatsa mpata bwana. Chiwoye chake ndi chimenechi bwana. Koma ndisanatero ntili nayenso kansala Alexander amene akuyimbira nali kule ward. Komanso tili naye kansala Grace amene akuyimbira ward yakuno. Osewa Chiwamba ward. Osewa ndi wana wanu akonzeka kugwira ntchito. Pali mayeria chairman pano, pala atsogoleri a chipani pano. Pali wanthu opanda maudindo koma okukondani kwambiri your excellency. Amene achulukira pano ndi anthu okukondani. Center inoyo panalembetsa anthu
5,900 center inoyoka 5,900 anthu awawa atsimikiza kuti president amene angalamule dziko ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Winston, tawapatsa moni bwana alonjere mama wa uno. Zikomo kwambiri. Kwacha! Kwacha! Dr. Chakwera! Dr. Chakwera! Ndirekere pomwepo. Bwana mphini yotematema ndi imene machita nkhumbutondo. Bwana ndibwerezaso pano. Nthawi ija tinkasakasaka kuti wanthu okalembetsa. Bwana kuno kwathu kuchiwamba kwati chimutu tidalembetsa 58,000. Pachichewa pali maonena kuti mzako akavula umamika kuti udabado. Kuno bwana kummawaku ndili nomba 1. Tikawerengetsa kuliyongwe konse kuno ndili nomba 3. Ndiye bwana kunoko nthawi ija tinkasakasaka kuti wanthu okalembetse ukachitulutsa umachimbira manja. Bwana wanthu odalembetsa kuno inuyo bwana kuno msachiruvutikayi. Inuyo ndi wathu aliyense ali ngwake. Inuyo ngwathu nchifukwa chake wanthu wamuwaona chonchi. Bwana tili mavuto tudziwa ndithu kuti mavuto alipo kubomako. Ndalama ndimene zinthu zuyendera nzovuta ndithu. Angakhalenso mbanja olonjala ikhalepo wano mabadwa. Ndiye bwana kwathu kuno chimene chutivuta ndane naso padzana. Kwathu kuno tufuna chipatala. Wanthu ngwambiri pano. Bwana pasikisirinipa inu dzatipatseni chipatala. Bwana chutivuta pano ndi sukulu primary. Mtatipatsa primary pano. Bwana tere ife mwatithandiza. Bwana tili ndi wanthu pano odamba kale business. Ngongole ya nifija. Bwana uchitakonso targeted people. Anthu awa uwapatsa. Omene waja onyamata weno kamakagwira ntchito kwa iwo waja. Bwana ndiye kuti mwachotsa nkhwangwa kumsana. Komanso kunoko kuchiwamba chonse tili ndi vuto la miya lapasipa madzi amavuta. Koma madzi aja abwera kuchoka kusalimaji adutsa nthaka yathuyi. Bwana dzapatutsire mkoniso kuti wana weno kuno kuchiwamba ozithotholako kanga chetu. Bwana ndimafunanso ndikupempheni. Kwathu kuno mvula sidabwere kuli njala ya mnanu. Bwana ndalemba kalatayo nkakupatsirani kwa gogo chimutu ku headquarters. Njala ya kuno sikuti wanthu sidalime ayi koma kuti mvula sidabwere. Ndiye ineyo ndalama imene mmatipatsa CDF singakwanitse kuti nkagule chimanga nkudyetsa chiwamba. Koma inuyo ndi ine thandizeni chimanga kuti wanthuwa okoze ukhala ndi moyo. Komanso bwana ndipemphe ngongole ya nifija ndimene ng'ambo idachitikira odatipatsa fetereza chatikathire koma kumunda kuja kulibe chidapezako. Koma wanifa umabwera nkumadzatira katundu. Ndiyeso ineyo ndanena kuti popeza wanifi weno odachita insurance wa insurance uja yamba obwera tiyambera dziwa kuti kodi ndalama insurance opekako zingati. Ngati nkutivuta tidziwe imene munthu wakuchiwamba akapereke. Ndiye mmafuna mpemphe bwana. Popeza panopa tili pa nkhondo oyamba oyime. Oyime utolera kuti oyime. Sirunena kuti kuchiwamba silibweza ngongole. Tibweza ndithu koma kuti tiyang'ane ngongole ndi njalayi. Bwana ndipemphe. Ineyo nkalankhulaso kuchiwamba nsantu ulankhula kwakoma. Koma chauro udalitsa akudalitseni. Ndipo galu wagwira nyama ndi wanu ulendo uneziwoma kwambiri. A president olo ku parliament mnyamatayi ndi chonchi. Akayamba kulirira dera lino kulifunira zabwino dera lino timanena parliament yonse akayima mnyamatayi nkhani yake kwathu njala kwathu sukulu kwathu chipatala.
ni mnyamata wokonda dera lake. Koma tamvetserani anthu muli pano, dziko likupita patsogolo. Munthu wayima apayi Dr. Lazarus Makafe Chakwera wayamba kupanga zinthu zimene mapresidenti wonse adakanika kupanga m'mbuyomu. Pachifukwa chimenecho ifeyo tikukupemphani nonse muli pano kuti munthu wena kumpatsa voti akhale Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Bwana ni maseka dzana ena manena kuti akuti proven leadership. Ndeni mati proven leadership yake ya mtundu wanji. Proven leadership imene idakanika kuteteza anthu acha ubino. Boma la DPP adamwalira anthu acha ubino 189. Amaphedwa mwezi sabata ndi sabata. Boma la DPP adaphako anthu 21 kuja kumzuzu. Bwana boma la DPP limadirika chita msewu akayamba uku pomakafika uku msewu wati. Mulilongo yemu ilipo iwiri misewu. Ku 23 udathelatu msewu. Kwa senti msewu udathelatu. Komanso tikakamba nkhani yakatangale. Boma limene daunjika ndalama pamodzi nkuuzana tiye tikabweze tabandalama zokwanira kwa mwenye ndi boma la DPP. Boma la tsankho ndakamati proven leadership to maseka proven to who? Not Malawians. Njala unena Winston apai. Amada Malawi akapempha amadika jenisi wala ndi mbewa. Boma la mtundu wanji loterolo. Pamene inu mmavomera kuli mavuto tithandize mavuto. Inu nonse anthu akuchiwamba komanso nonse anthu akunchezi. President ndiye mweyi. Ena acha akabwera tisawamvere tigwiritsitse Chakwera ndi amene apititse Malawi ndi kuyanjanitsa Malawi yonse patsogolo. A president tipatseni moni mmawa uno. Zikomo kwambiri Your Excellency zikomo. Thank you. Zikomo. Kwacha. Ife tonse. Mukavota? Galeti mati ife tonse ni boma. Chifukwa anthu osalabadira boma lawo safuna kulikonza kuti liyendemo komera aliyense. Amangoganiza kuti ni ntchito yawo ni yawo. Koma tikati boma lathu, dziko lathu, ndiye kuti tikonzanso dziko lathu pamodzi. Ndikuyamikeni zedi anthu akuno kuchiwamba panchezi pano. Mama wachonchi Mulungu akudalitseni. Ndipo atsogoleri wathu kuchipani kuyambira ku national executive kufika mpaka ku region mpaka ku district mpaka kuno constituency mwagwira ntchito ka. Prophet Mary amene mwatipempherera zikomo potifunira zabwino. Anthu ambiri akutipembedzera, wena ali kumpiri, wena ali kusala kudya, wena akufunira zabwino dziko lino. Tikamayenda ni mphamvu, si mphamvu zathu koma mphamvu zoti akutipatsa chiuta kamba kakuti akumva mapemphero wanu ndi mapembedzero wanu. Ambuye akudalitseni nonse. Padzana ndabwera pano kupemphani kuti okondedwa mavuto ni awalipo, koma nkhani ya masankho ifunika kuti aliyense amene ali oyenerezeka akalembetse. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa constituency ino yachiwamba alipo ma constituency angapo anena kale olemekezeka akayimba njira kuti constituency ino ni ya namba 3 Lilongwe yonse uchuluka kwake kwa anthu amene alembetsa. Nudziwa kuti imodzi nyakwathu adawina kale opanda opikisana naye. Ndiye kuti MCP kale ni MP bad.
suja wadalengeza nanga. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa simnanyinyirike, simnanyalanyaze, simdachite dzimbu, mukudziwa kuti sukulu pano njofunika, mukudziwa kuti madzi ngofunika, komatu mkaenda msewu inu mmayende kupita kusalimako muona kuti infrastructure yobweretsera madzi ku tauni kulilongwe kuno ili kukonzeka ndipo ili mkati, ndipo azika mavavu osiyanasiyana kuchokera komweko mpaka nati khaleni madzi abwino kumvera konse kuja mpaka nati dzafike kuno. Tere kunkhawa yanu ayatha chifukwa ikuthaposa chedwa apa. Ndifuna ndikutsimikiziraninso kuti ife tili ndi mtima wofuna kuti tithandizane, tikhale nzikhwaya zathu, tikhale ndi anyamata ndi atsikana amene tiuchita kukoza mwadaladala kuti akhale ampondamatiki, timatero kale kumudzi, anthu amene ali ndi chuma. Chifukwa nkhaniyo nena kuti chuma cha Malawi chizikhala m'manja mwa anthu 10 sizedi ayi, koma kuti anthu achite mabizinesi owapindulira. Ndamva nkhani yakuti ayi wanifu chifukwa chakuti kuno vula sinagwe bwino ngakhale fetereza datenga iyayi nkhani timakhala pansi nkukambirana, zimatengeranso anthu m'maofesimu wena atungongo kufuna kuchitani chipongwe daladala ati mupsya mtima kuti pa 16 mkavotere wena. Kulibe boma likuganizirani kusiyana ndi boma lino, kulibe boma limene lili mmapulani abwino kusiyana ndi boma lino. Tere kuti funa tipeze achinyamata ndi azimayi 1 million Malawi yonse tiwapatse 1 million kwacha achokeka business pawo apa kakafike pena pake. Komanso wena 10-10 challenge tipezenso wena 10,000 apatsidwe 10 million ka business kamphamvu kaja kakapiteso kukhala pena kukhalaso kamphamvu koposa. Tikhala ndi mamilioneya wathu ochitulenga tokha chifukwa chakuti dziko lino lili ndi tsogolo labwino. Chifukwa ndinanenanso kuti ngakhale vana amene akabadwa tiziwayikira tsogolo account ni cholinga chakuti pokwana zaka 18 aliyense akakhala milioneya, chifukwa ndalama yawo imene tingayike mu account yo 500,000 izi chilukitsidwa zaka zonsezo mwana uja akukula. Sikuti makolo mwasiya ukhala ndi udindo woyang'anira vana wanu, tikunena kuti ngati boma tifuna tithandizire inu, ndiye mulela mwana wanuyo akafika zaka 18, ndipo akafika zaka 18 alikale chikhwaya chifukwa choti tsopano wakula ndipo akhoza kumachita zinthu pa yekha. Chifukwa malamulo a dziko lino adanena kuti vana osakwatitsa vana ali ang'onoang'ono ayi. Dzana timayika maliro kudedza ya ngwazi yachikazi imene idatchuka pa dziko lonse lapansi kamba kolanditsa vana kuti asamakhale pa banja ali ang'onoang'ono. Malamulo a dziko lino adanena kuti ni zaka 18, nchifukwa yake tatchula zaka 18 kuti tsopano munthu wakula. Pamenepo adzakhala wothandizika chifukwa akhoza kukhalanso ndi zochitika zake. Vambiri wa iwowo pa 18 ndiye kuti awapita ku college alikale ndalama zolipirira education yawo. Kodi mundimvetsa kodi? Kodi mukumva? Chifukwatu nthawi zina chimene tachita nchakuti vana amene anali pa khundu pempenepa sitimaona msanga, timakaona uyo wakhala yapo. Ndiye kumene kuja sukulu tamanga zanganinkhani mabuloko ambirimbiri dziko lonse la Malawi. Koma panopa tiyang'ane tsopano kuti kodi ali pafupi iyo tinampatsa chakudya. Inuyo mwapirira chifukwa chakuti tapereka chakudya kwa wena, tifuna tikupatseni ulendo uno. Chifukwa chake inu mutamva mawu amene waja dzana simdanyanyale, mudanena kuti tiyeni tikalembetse chifukwa ife tufuna boma loti lipitilire lomwe la Chakwerale. Pano panatenga mnyamata mzanu ngati running mate Mumba kuti tiyende naye ulendo umenewo, ndipo mwanayo walandilidwa kaya nkumwera kaya nkumpoto kaya mpakati kaya kuno mwamlandira kaya. Tiyeni tichite izi pokonda dziko lathu chifukwa inu ndi ine tili ndi mwayi
wakuti titayala maziko akuti zinthu ziyende bwino, maziko akuti chitukuko chikhale cholimba ndi chokhazikika. Tsopano tiyambe kuchita zinthu zimene sitinathe kuchita ulendo woyambawo chifukwa cha masautso osiyanasiyana amene takumana nawo. Koma mazikowa tutayala, misewu tumangayi njolimba, si izi zamasewera zongopakana mafuta pakamwa nkumanena ngati wadya nyama pamene sanayilawe ayi. Ife tikuchita zinthu zakuti vana vathu na adzukulu vathu adzazinjoye zinthu zimenezi. N'chifukwa chake si nthawi ino yoti tiyimire pa njira, ni nthawi yakuti tsopano tipitirize. Nanena kwina kuti ngati mwapyala mtengo wa zipatso simudya m'mawa mwake ayi, mumathirira mumakonzera mtengo uja kuti pa nthawi yake tsopano mkayambe udya zipatso. Tathirira zaka zapitazi, lero ufuna uzibereka zipatso, mufuna kuti tidule mtengowo pa sikisirinipa kodi? Koma tiusunge kuti tsopano tiyambe kunjoya zipatso zake. Tere kuchiwamba kuno chizindikiro tuntambala wakuda, anga nkhope yanga ingakusoweni ngati? Nkhope yakayima pa njira ingakusoweni ngati? Makansala wathu ngati? Tiyeni mkaone pamene pali chizindikiro cha tambala wakuda. Ambuye akudalitseni ndipo zikomo chifukwa cha kubwera kwanu mu unyinji wanu lero. Zikomo. Center kumwachisa msonkhano oyima oyamba wera kuzungulira madera osiyanasiyana amboma limene